60 eiliad ar Survive, Escape from Atlantis. Nawr, mae'r gêm yma wedi bod gyda ni ers 70au, ond mae wedi newid gwahanol fath, so falle bod ambell i berson wedi chwarae hwn nôl blynydde maith yn ôl. Mae'r gêm yma'n dal i werthu dyddiau yma, a am y rheswm, mae'n gêm amazing. Nawr, be fi'n hoffi am y gêm yma yw mae pawb yn y teulu'n gallu chwarae'r gêm yma. Byddwn ni'n gweud o'r oedran 6 mlwydd oed lan, mae pawb yn gallu chwarae. Mae'r penderfiadau gallu bod yn lot falle i nhw gymryd mewn y rheolau, ond oherwydd mae pawb yna i helpu i'ch gilydd, dwi'n wastad yn sôn am y gêm hyn fel y gêm i bigo ar dad. Falle bod dad yn deall y strategy i gyd, ond beth mae dad methu deall yw pam fod pawb arall falle yn pigo ar dad. Felly, ar eich tro chi, jyst newch siŵr bod dad ddim yn neud yn well. Felly, mae'n gêm le mae pawb yn gallu pigo ar ei gilydd. Falle ddim i ni falle helpu'r cwmpa ma sy'n digwydd o ran gemau bwrdd, ond dwi'n argymell y gêm ma i bob teulu.